Puisi dari Punguan Loho Raja Sektor 3 Perumnas Batu Anam. Cahaya di rumah kita. Dalam badai dunia yang riuh, keluarga tempat hati berlabuh. Tuhan datang bukan hanya di altar suci, tapi di seluruh sudut, di setiap hari. Bukan harta, tahta yang dijanjikan, tapi damai sejahtera yang dilimpahkan. Yesus lahir membawa nama penyelamat, menyelamatkan dari dosa, dari lilitan sesat. Yusuf taat, Maria setia dalam iman, menjadi jalan bagi sang terang di kehidupan. Keluarga kita pun dipanggil wahai jiwa, menjadi salur berkat, menjadi terang dunia. Banyaknya godaan melanda, tantangan zaman tak gentar kita hadapi. Sebab di rumah ini kasih Kristus bersemi, gereja terkecil, tempat pemulihan diri. Datanglah Tuhan, penuhilah setiap sudut, pulihkanlah relasi, hapuskanlah segala percut. Jadikanlah keluarga mersusuat, kasih-Mu nyata. Allah hadir di sini menyelamatkan kita semua. Amin. Kita dengarkan vokal solo dari Gladys Katerina Silalahi.
marbuehon maha porsiaon dohot pamujon mi tu debata di bagasan ngolum marhite-hite parange natama daulat burju mangu jala mangu jakkon na masih haholongan tabege ma liturgi sian panitia Natal. Matius 5 ayat 3. Martua ma napogos toldi ai dinasida do harajaon banua gijangi. Dagami marnida do akana marhitung namardalani do akana lupuon nagabe ias do akana huliton namarbinenge do akana nengel namulak mangolo do akana mate tu akana bogos do binuan barita na uli jalan martua do naso targasip diau martua ma nalambok marroha ayatianon nasida do tanoon. Matius 5 ayat 6. Martua mana mauas malemida hati koran ais pabasuran do nasida. Matius 5 ayat 7. Martua mana asiroha ai sia-sian do nasida. Matius 5 ayat 8. Martua ma parroha na ias ai idaon nasida do debata. Matius 5 ayat sia. Martua ma parohana yas ai nasida do debata. Matius 5 ayat 10. Martua ma napi na buru-buru ni halak alani hati koran ai dinasida do harajaon banua gijangi. Matius 5 ayat 10 sada. Martua mahamu molo dicahi halak kamu manang di paburu-buru manang di patubu-tubur ragam nihata narwa naso tutu dopak kamu alaniau. Matius 10 ayat 10. Alai martua do si malolong muna ala marnida dohot si pareo muna ala marbinege. Lukas 6 ayat 21. Martua mahamu akan namalenwae ai di si pabosuro dohamu. Martua mahamu akan natangis nuaeng ai mekel mahamu muse. Lukas 7 ayat 20. Jala martua do naso targasip diau. Lukas 14 ayat 14. Jadi martua mahodisi aidang terbalos nasida itu ho alai marbalos do itu ho sogot dihaheheon ni aka partigor. Yakobus sada ayat 12. Martua do hala nama naon di pangunjunani aidung tau ibana jalaon nama tupal hangoluan naung di parbaga-baga tu akan naholong roha di ibana. Yakobus 5 ayat 10 sada. Tar parhatua do akan naung marhabengeton. Di bege hamudo habengeton ni si Job. Jala di dahamudo ujung nabinain ni Tuhani. Ai para si roha bolod do Tuhani jala partaluk ni roha. Sada Petrus 4 ayat 14. Martua dohamu molohona hisak hamu ala ni goar ni Kristus ala songgop tuhamu tondi hasangapon nasian debata. Wahyu sada ayat 10 tolu. Jadi di tonga-tongani aka parpali toani hui dama nasuman tu anak ni jolma namar sape-sape jalamar hohos sere di pamatangna. Wahyu 10 ayat 15. Idama naroma au songon panakko martua mana dungo jalana mangaramoti abidna asa hobas
asa unang marsaimara ibana mardalan gabetarida haileonna. Matius 5 ayat 4. Martua ma na marsakroha ay siya pulat do nasida. 110 sia ayat sada. Martua mahala akan naulat marpangalaho. Akan marpangalahon pati ni Jehovah. Amsal 3 ayat 10 tolu. Martua ma jolma na jupangan hapistaran, dohot jolma pangalapan roha. Mare Dehitas yang nomor 585.
Tuhan ta Yesus lahu mahamu tuluat portibion jami tahun hamu mabarita nauli tunasa tinopa na porsia jala tardidi dapotan haluaon alai na soporsiai hona uhum do hamuna akadongan saha porsiaon tapatuduhon ma naung tujakkon hatutubuni Tuhan ta Yesus Kristus marhite ngolu na ibaru tabegema liturgi sian pengurus PPRS Kota Pematang Siantar dan sekitarnya. Masai uli saluhut na tinopani debata akad dolo doho rura akasuasuanan na rama rata-rata saluhut nai patuduhon hinauli ni panopani debata tung naso hadodo parbinotonan na bohado ulaningi songon dia do dibahen debata manopa nasana adongi sian dia do bahan manang alat ni debata laho manopa saluhut nai ia panopaon na pinatupan ni debata songonod doi ndada marhite-hite alat manang ula-ula debata manopa ay ndada songon pade debata manopa na adong alai lobi sianido Holan marhite hatana sabingdo molo didok debata jadi mahona tiur jadi do songonido sude sadok molo didok debata jadi majadi masongon na didok nai ido tutu tung haholangan do panopaon ni debata aindang sian na adong debata manopa alai sian naso adong do gabe adong ndang adong naso tar patupa debata akadia mana tinopanai dimula mulana ditopa debatama langit dohot tano ditopa mamuse natiur digoar debatama natiuri arian jala dibahen debatama parsirangan ni natiur sian naholom goar ni naholom i borngin Diari paupaton ditopa debatama panondang ni hajang-hajang ni langit asa disondangi tanoon Diari palimahon ditopa debatama akadekke do nasa namarhosa akka namajir di bagasan ae ro di nasa pidong namar tonga-tonga langit nama sibuan masamna Diari paonopon ditopa debatama jolma tumiru rupana tudos tu pangalahona bawa dohot boru-boru nasida ditopa asa dirajai sandok tanoon dungi di ida debatama sudena tinoppanai nunga denggas situtu alai dung ditopa debata nasana adong didok bibeli maradian do ibana diari papitur tapuji jala tapasanga ma debata naung manopa hita dohot narikot di hita jala dipasikup do marhiti pasu-pasuna di ngoluta atau taidehom ma puji-pujian di debata Masai sonang jala denggando inganan ni jol mana perjoloi dibahen debata di porlak edeni dang adong nahurang sikop sude di parade debata di jolma na ditopanai
songo dia do lapatan ni ai naung maradia do debata sahat tunuaing manang dangadong be ulau ni debata dung panopan nai dan songo di lapatan ni bagi hamu asal patorang duksud di top debata nasana adong maradia do ibana tutu sian nasa ulau panopaon alai dang maradia di bana sian ulau na terus do debata bangulahon akar ringgan narikop di goluta di pasu-pasu do hita saluhudna Nuaing tabigima mulani dosa dohot pangonaina tu jolma na parjoloi. Didok di bebeltai ulok do na potohon jolmai gabe dibuat jala di pangan si Hawa parbue ni Hawi laos dilehon tu si Adam. Ia parbue ni Hawi ima parbue ni Hau nadi parsitongan ni porlahi nasubui jamaon apalagi madi panganon didok debatado unang pangan hamu siani jala unang jama hamu asa unang mate hamu alai tumacai bisuk do sibulis mangela-ela jolmai asa manud dali debata isuat sibulis maroha diri tu jolmai gabi pia matana marnida laos dipanga gabi mardosa ma alai anggon wain dangadong be songon ulok dohot parbue ni Hau songon napar surati alai panginona ni dosa ido di hajol maun sahat tutikion nama bahen umuman ni debata ia gobaran ni parbue ni Hau na di parsitongaan ni porlak edeni nuai ima hisap-hisap maang hinagiot ni pardagingon na say tong-tong mangalawo si patik aturan dohot hata ni debata alai tadap do parulaon ni daging imam parmainanon haodaron pargado buson hasi pebeleguon hadatuon parmusuon parbadaan pangiburuon lesem teal rimas ungut-ungut dot akan osotama di adopan ni debata ia si Hawa gabaran nuaing ima akka perempuan manang ina na sojolo marpanukur tu si Adam sinoduk nai atipe naung pinadomu ni debatana sida jalanunga diaturhon bawaido ulu di rumah tangga songon Kristus ulu ni huriai dibaheni dang denggan molo sojolo marsisukunan laho membuat keputusan di rumah tangga ai ido bosir hasisegani keluarga Songonido ngolu ni marhuria iko sukuno jala diudukut doa ka aturan ni huria hobar tulomo ni rohani debata nang siada pe mardosa do adi luasibana do si Hawai pulik gabi murah disusubi akka si bolisi saya toktong ma marsada ni roha ama do ina jala rap mangula asa dada murah di palida lidak akka parjahat na lao manegai par rumah tanggaon rab retama ama dohot ina dohot yanakonna tu gareja asa unang diujuni si bulisi boha amang inang hita saluhut akka napungu dison olodo hita majakon haroroni si paluai olodo hita majakon holong ni rohani debata di ngoluta di rohata di jabuta nang di pungat tahun
molo Olohita majakon holong di rohani di bata marhite pesta Natalon tabolokom ma roha pangiburuan hosom late dohot parbadaan sian ngoluta Unang be adong sian kita nasapahuanon na masih hata ataan masih hosoman ay marisuang do pesta Natal nang endenta ganuk minggu moloso adong holong dihita. Sian odo tatanda haholongan ni roha. Sian ibana mangalian hosana humokkop hita. Hita pe tamado taholongi dongatta. Ay nunga jumolo di bata makaholongi hita. Hamu akadongan unang ma hatata dohot dilata makaholongi naing mamarhite pabahayan dohot hasitongan. Ikon haholongam mudo Tuhan debatam sian nasa roham sian nasa ate-atem hidopatik raya jalana perjolo. Alai dos do arganii nina padua honon. Si haholongam mudo dongami dosodirim. Patik na padua honodo makakam nasa patik dohot hata ni panurirang. Tutudo hidongan tahaholongi ma debata ala nunga jumulo ibana maka holongi hita alai pargabus do halak namandok holong rohana di debata hape di hosomi donganna ai naso maka holongi donganna nadi idana tung songon dia maha holonganna debata naso di idana Ibe ikos sundengkandor hamuna songon amamuna nani badogijang nasundenggan rohai. Martua maho ala dihaporsea iho ikon tulus natinonani Tuhani tuho aikon hatotongon do manulu na ulo busukon jala hagogolu na manotong do manulu na ulo mateon Alai di bagasan haporsiaon maibana mangido unang marganggu ni roha ay naganggu rohai tudos do tugalumbang ni laut na pinahutur-hutur jalan na pinalidak-lidak ni alogo Namandok mian di bagasan ibana ikon di parangi homa songon ibana Atong marhite natalata sadarion gabe parholong mahita na makaholongi debata ima na makaholongi nang dongata. Selamat Natal ma dihita. Selamat Natal. doa syafaat Imasian Amang Pendeta Batara Silalai MTH. Tapasonang rohata, tapahohoma martangiang mahita. Pinuji pinasangap maho ale Tuhan, dengan dibasam nasumarihon hami, sian manugot sahat nang di botarion, boy hami marpungu, marlas ni roha, makalason pesta hatutubum di punguan ni opunami sila Raja Silai Sabungan asiroham sai patuduhon ma holong ni roham dihami
ganup di tonga-tonga ni nasa si hobasan nami. Asa sadahami, majakon holongmi, majakon damemi, asa patar Tuhan, di punguan namion tubuh akalas ni roha. Asi maroham, di tonga ni namak kalason pesta natalok kami. Marningot dohami akadongan nami. Na di bagasan arsak ni roha ala di bencana alam. Dongan nami na di tapsel. Dongan nami na di tapteng. Dongan nami na di Aceh. Paruk kilon namasa di nasida ala ni sitaonon ala ni arsak ni roha ala di bencana banjir. Saya apu 5 roha nasida. Dongani nasida. Pargogoy nasida. Saya totong Tuhan pakulingi akka ruas ni huriam, ruas na burju, na mangalehon pangurupion, asal lumupang pakilalaan nasida, siyan arsak ni roha. Tuhan, nung ngahupa tubigyo kami, hatam na badiay marhite-hite liturgi, siyan panopaon, hadadabu ni jolma tu bagasad dosa, baga-baga niya kapanurirang taringot tuha luaon, naung sahat tuha tutubumi. Pakulingi mahami marhite-hitei, asa adong dihami hay baruon, nung ngarohoha tuhami, hinorhon ni pangalausion nami, hinorhon ni dosa nami, alani Tuhan, nung ngamalua hami siyan gonggoman ni sibolis hamatian sa liling-liling nai, marhite-hite hatutubumi, alani gokdame mahami, lumobi di tonga-tonga ni keluarga nami, ay nung nga di paluaho hami, marhite-hite persaripion nami asa unang dilinggomi ni gokbiar hami, di tonga-tonga ni akasakap, ulaw nami, nang akasita-sita nami. Pasu-pasu ma, saluhut paparan Raja Silay Sabungan, na adong di kota Madia, di Siatar, nang diluat Portibion. Saluhut akapaparan nami, di tonga-tonga niya kaparkarejoan, lehonomu Tuhan pasu-pasu, dia kananiulan ni tangan na ganuk. Dia kaya nakon nami na marsikola na met-met sangat tu na kuliah. Lehonomu habis taharat dot habengeton. Asa totong burjuna sida Tuhan. Di tonga-tonga niya kaparsikolaan ni, asa jupang kreat na sida prestasi di tonga-tonga ni parsikolaan. Pasu-pasu hami. Saluhut akan na tua-tua kana toras. Laho bargogoihon akan nakon nami. Di tonga-tonga niya kala mga luluyak kaparbinotoan ni sikolana. Pasu-pasu akan na toras. Laho mga luluyak kana sinari si ganupari. Dia kana martiga-tiga lehonomu pangomoan. Dia kana markarejo lehonomu habengeton. Saluhut na hami. Aka pengurus paparan Raja Silay Sabungan. Lehonomu sadani roha. Asa tubuh kalas ni roha. Di tonga-tonga ni akapungan namion. Las roha nami. Di bagasan obason torob akan naro akapaparan Raja Silay Sabungan. Alani Tuhan. Tada nilas ni roha nami. Saya totong patuduhom mahadameon. Nang di tonga-tonga lau majakon hatami hami di tikyon. Lehonomu madame. Tu ganup hami na upigisa. Lumobi tu naposom. Nalau patol hason baritam naulii. Partod di ibana. Asa jupak kami. Hata nauli na dinggani. Lahu buanon nami tu ganup bagas nami marsada-sada. Atong Tuhan. Molo adong pangalausion nami. Di bagasa tikyon maradopon dongan nami. Maradopon ho lumobi. Marpamuati maroham. Asiroham. Jalo tangyang elek nami. Hola di bagasan goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martangia kami Tuhan. Amin. Mare dehita sia nomor 552 ayat sada.
Hosana di anak dirajada Partibor jala parmona Marsuram maho borusion Raja Brahmanoboto Amin haleluya Puji tasumbar raja nasihan surgawi Amin haleluya Puji tasumbar raja nasihan surgawi Puji magohana Raja si marmona Amin haleluya Puji tasumbar raja hidira meoni Amin haleluya Puji tasumbar raja hidira meoni Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Akamanginang saluhut nahita namarlas niroha apala di bagasan pesta Natal di Tikion di bagasan las niroha hupasahat tami matabi di tonga-tongata. Selamat Natal madihita. Penguan peparan Raja Silahi Sabungan Kota Madya Pematang Siantar Nahumaliang Jamita Barita Nauli di tonga-tongani pesta Natal tadi Tikion Hobar tu tema nautakas diguriton panitia di son tema Natal Nasional Nabi naojak ni persekutuan gereja di Indonesia dohot konferensi wali gereja. Allah hadir untuk menyelamatkan keluarga. Roh debata mebat paluahon keluarga. Nama rojahan di Matius bidu sada memukas dan ayat 20 sada satu ayat 24. Akamang inang hujahama hibul di tonga-tongata denggamma tapai hut-ihut tumubuhon anak maibana Yesus do guarna bahenommu ai paluon na do bangsona sian akka dosa nasidabe masa pe sudenai asa jupang na hinatahon ni Tuhani marhite sian panurirangna namadok idahamuma gabe-gabian do namar bajui tubuhan anak maibana jala bahenon na do guarna Immanuel lapatanna dongatama debata jadi dung tersunggul si Joseph diului mahatani suru-suruan ni Tuhani sautma di alap na ni olinai di sido sahatna kamu akan ani haholongan adorak so 7 tahun ala odo pe parjulu hami di tonga-tonga ni punguata nabulunon pungua peparan Raja Silai Sabungan tumakas mahupata dahok kami diri nami di tonga-tonga ni luluan na pinarsangapanon namarlas ni roha di Tikion ya au peparan ni Raja Silai Sabungan siwalu turpuk gutahe siwalu turpuk peparan ni Raja Silai Sabungan sen oputta si nomor tulu sod di raja au padita morhan dulu 1000 jala inata pardijabu hot Maria boru si marmata rapak kohitan maing do boru ni raja di son jala di pasu-pasu tuhatta tulu dana bawa akamang inang jonok go bagasta sian ingananon ala mangula di STT HKBP do hami apala dibalik ngi aulat tahun di sido bagasta unak pitor mula kawan non lumawi mapar hutan adau
jolu saja bu hita ale unak pola sude biate molo pola sude duk geyan non tuaka perhutan ada malumobi airong kota he di soper si batu-batu ay masuk ke peta he amang ketua nami si batu-batu arong ko ate amar toba mata hita bah atarom marana udawate kota madia si maribun arok per si maribun datorobak kalah ini martoba mata hita tunasida imalas ni roha boy pajupang di zona teh adorak satu jami tahun ku pasti hom mamu saya tak pola gejang be jami tahun bahasa dulu mahita ku bereng jopu ngapukul pitu lewat sekian labatan nga opak jopita hudul di son kurang lebih HP Somala apalagi mahalak Batak belum makatai boy dua terulilin alai manangi hodak pola kolap HP boy hita opak jom di son nggak luar biasa martoba macam hita tuhara diota apalagi mah hatanina tua-tua udah simar bulu-bulu simar bele-bele nia itu nggak burju HP nong male jadi saya ni jamita anak anor rupani hoho bope naroha HP nong male do alani hula koma dan gajang jamitaon alai sude mah manangi hon satu lo mate mau lihat mah akamanginang sasitonga barita na oksomalot tabigi barita hatutubu ni Tuhan Yesus na ginuriton ni si Matius. Ini adalah kisah pertama yang dikisahkan dalam perjanjian baru yang ditulis oleh Matius tentang kelahiran Yesus Kristus. Jala di patorang ibana taringot Tuhan tutubui akamang dota minang marhusori marohani si Joseph. Dia bertanya-tanya bahasa marhusori syukur rohana pertanyaan yang cukup besar ala gabi-gabian si Maria HP dang masidono hado penasida ninna di bibiltai Yusuf Joseph bertanya-tanya dia berpikir keras dia mengalami pergumulan yang hebat ketika dia tahu bahwa tunangannya Maria mengandung sebelum mereka menikah. Demikian dituliskan dalam Alkitab. Alai ditikina marhusori ima pikiranna terpudum maibana jala ditikina terpudum ima ibana akamang dota minang di begema suara ni suru-suru amadok hai Yusuf anak Daud jangan engkau tidak mengambil dia menjadi istrimu karena yang dikandungnya adalah dari Roh Kudus. Di hatabatat tumakas jok, Joseph, anak ni si Daud, unang maol roham mangalap si Mariai, gabe dongamu sabagas ninna. Kemudian dilanjutkan lagi. Itulah teks kita mulai ayat 21 itu. Gabe didok suruanima tumubuhon anak maibana si Maria. Yesus do warna bahenomu ai paluon na do bangsona sian akka dosa nasidabi. Maka sebenarnya inilah inti makna Natal yang pertama. Bahwa Natal adalah peristiwa lawatan Allah melalui kelahiran Tuhan Yesus. Dia lahir jala Yesus do warna bahenom Yesus Joshua debata napaluahom idolapatan ning di perhataan Hebel. Jadi peristiwa Natal akamang inang nabarjolo ima haluau napinatu pani debata di bagasan Kristus Yesus. Jala taingon sikok bo haluau ni dipatu pada debata di bagasan Kristus Yesus. Dalam bahasa yang lain ripas. Dalam bahasa Batak maninggoreng ripas bahwa keselamatan itu sempurna di dalam kelahiran Yesus Kristus. Molo sempurna do haluau ni marhite peristiwa Natal daksita baabe haluau na asing gaddani haluau na pinatupani Kristus Yesus. Karena rongko pesongoni saya diulahom martangiang alai ulu do petong martamiang tahu ya martamiang martamitami
Arong ma ulon na mek di tongani jabu. Gabi manekek mahalahi si hosa isiak ma si siatono. Nung masak Roma inong ngay. Bikinlah inang kayak duri itu inna, tua duri. Bikinlah ke kamar biar dimakan opung sama bapak nenek. Imam tami-tami. Melalui itu katanya, kemudian roh leluhur bisa menjamah dan kemudian itu menjadi berkat. HP sikok bohaluoni di bagasan Kristus. Sarupa dari do nalawi giara tu kuburan opung kan? Ayo bilang apa sama opung? Bilanglah sama opung. Apa yang kita opung naon? Betul jago tok opung naon? Doakan ya opung lagi tes PNS sekarang inna tu tabahi. Alai sotong gabe tado rupani berarti kita usilahi tidak bisa lagi. Jadi maksud tuh, karena itu juga penting. Ritual budaya itu penting. Tetapi ketika menduakan keselamatan itu yang sudah diberikan Tuhan, sebenarnya itu tidak pas. Hari kok dotong diarah hita borhat tusan marturpuk-turpuk dalam marlas niroha hita disi. Karena itu warisan budaya yang sangat berharga. Ketika itu bisa menyatukan, ketika itu bisa membangun komitmen bersama sebagai satu leluhur untuk kemajuan bersama. Anggui tak kasmato. Jadi kosi waris sonotre itu akan sudut noposon. Akamang inang begahamuma. Dua do bangso di Portibion yang memang secara kualitas kemudian mereka unggul hampir dalam semua bidang kehidupan. Unggul dalam teknologi, unggul dalam ekonomi, unggul dalam ilmu pengetahuan. Holang dua dari Portibion. Nah dua bangsoi ima Tionghoa do serenai bangso Yahudi. Jala ditakasi napis teron buasana dua bangso on unggul dalam setiap lapangan kehidupan. Ditakasi mah memang kedua suku bangsa ini tidak pernah lekang dari akar budayanya dan tidak pernah lekang dari akar religi agamanya. Ta halak Tionghoa, Tiongkok, anggo bahasa Tionghoa Mandarin atau Kantonis itu selalu dibawa. Alai di boto nasida akaparatan nasi. Tak sama baru nitulak tai, orang lau sahat di Batam, isuku duli-duli di sana. Baru apa itu? Inna kasih tahu nggak sih? Mana mana tuh? Emangnya itu lahir di mana, Nina? Laos di bahasa Indonesia di mana, Mamse? Di Kuala Lumpur, Nina. HP si kabok-kabok. Jadi bahasa Indonesia harus si kabok-kabok Kuala Lumpur marah Inna Rohana. Dan orang Yahudi juga seperti itu. Sampai sekarang anak-anak Yahudi itu ada gelang-gelang namanya tilih. Jadi manang di dia penasida saya di pargolang-golak kode khobar tu lima musa obat onomaya topati tilih isi mai paeng guarri margana dari 12 suku marga itu. Kemudian di sana juga Taurat dituliskan. Sekali lagi kedua suku bangsa ini tidak pernah tercerabut dari akar budaya dan akar agamanya. Jalan tahirim peparan ni Raja Silai Sabungan tidak tercabut dari akar budayanya, adat istiadatnya yang sangat indah itu dan tidak tercabut dari agamanya. Boleh satu lo pita martoba mata kita. Bagaimana jangkau misiate? Akamang inang iman apa julu? Alain apa dua honek takas dihita Natal i pardenggana deh. Ido sasi tonga na ginritoni si Matius di ayat 20 Ida Hamuma ayat 23 itu. Ida Hamuma gabi-gabi ya dona marbaju tubuhan anak maibana jalabahenon nadokorra Immanuel lapatanna dongat tama debata. Jadi selain nama Yesus yang artinya juru selamat, kemudian Yesus yang lahir itu juga diberi nama Immanuel, immanen,
nunga seorang ibana di tengah-tengah tak. Nunga seorang ibana di tengah-tengah tak. Tuhan beserta kita, dia sudah lahir di tengah-tengah kita. Allah yang dulunya itu transenden, jauh di langit ini parlangitan. Alai Roma ibana tu portibion, gabemian mebat di tengah-tengah tak. Immanuel dongat tama debata. Dongat tama debata ala nunga di pasolhot dirina tu hita. Ibege hamu donakin liturgi hada debuni jol matu bagasa dosai dalam bahasa Indonesia tadi. Tidak ada seorang pun yang berakal budi, tidak ada seorang pun yang benar. Mereka semua memberontak kepada Tuhan. Itu kitab Roma tadi yang dibacakan. Holang madabu jol mana parjolo itu bagasa dosa akamang dota menang. Tak seorang pun manusia yang mau mencari Tuhan. Mereka semua memberontak, melakukan dosa. Jalah alani i holang Tuhan matiakian nama jabari jormai dohot hamakuan alai asima rohani debata di roro mahita di roro sian kadbol lisop ni dosei gabe di padengkak kita na di portibion dohot debata alai di horhoni mamuse pardengkanata dohot dongata joloma. Jadi Natal adalah rekonsiliasi ketika Allah memperbaiki hubungan kita dengan Allah, tetapi sekaligus memperbaiki relasi kita dengan sesama kita manusia. Gabi mardenggan alailam maulai di partikian na parpudiona kamang do tamenang alani toddi ni jamadon boido guaramuna torok mi toddi ni zaman wain nama baik kita gabi maul maka holongi tadok majo toddi roh ahuk di diri individualisme. Tangarong nian filosofita di halak Batak hamina sa panganan ninna, apalagi di netua-tua nami netumua hamina sa panganan ninna akan najonok pertubu itu kan artinya narapak mangan seseda sapa nasa panganan. Jadi gudang ma ibaisi panganonon itu filosofi orang Batak. Gabi marhali yang mahami lima tu ono palak tu pitu halak masuk-suk mau isi do juhupna gabe huahu matu joloku tetapi secukupnya asa dapotan na di siamuku ala hami sapanganan lima tu ono palak na di siamuku pedok na di joloku diahut matu jolona secukupnya gabe rapak ris mahami jala rap dapotan ala na sapanganan angkuna kira sumungki be ala ni todi ni zamanon holangi bae sapanganan itortol bahok kuma wahuk gudang dokoni naberu aro plastik itu niku mau serupani roh individualis yang luar biasa. Termasuk dohot tools alat nata pakai kan alat karena kemajuan teknologi ini alat ipaksa dohi tak asa sahalakta ida hamu madok kamera-kamerai kasil pina masudi anggojo akamang netutui setadi hita selfie neujui ikko sasahuta merkuda jala sudedi tigang begitu dah masude masih pengkayana tigang sono itu Roma muse tukang kudahi habis pilih minna itu selesai nama tuh tools alat yang kita pakai juga seolah memaksa kita untuk sendiri. Orang lain silahkan dipikirkan orang lain lo medisari nadi imana, tetapi ingatlah kelahiran Yesus justru itu adalah kepedulian sosial. Jadi belum Natal kita sasi tonga taha holongi debata alai di horhonima holokta turongata joloma na perpudi namaon akamangina. Allah hadir untuk menyelamatkan keluarga. Roh debata laho paluahon keluarga. Tiki disukun amata sekretaris PGI wasa ikono diririt gabe tema Natal nasional dido ibana masongonon
Karena saat ini banyak keluarga yang menghadapi ancaman kegagalan. Ingat tamu do pe akamang do taminang sampai tahun 80 dan 90 kita selalu bangga mengatakan bahwa keluarga Kristen, apalagi Kristen Batak, ikatan kekeluargaannya begitu kokohnya. Alani ada di dohot ha Kristenon nama doktung naso jadi sirang ya so sinirang nih amat ya. Tetapi belakangan itu seolah-olah terancam. Baik kok kamu mado ngedopi tu dek denak sirang ini mana ya do pele sirang dohon ngepi tu dek denak kenapa dua ti ngaduk neme tua memang arok dia do di bagasan rohaku salah pilih dua ini mana musik ya harus salah pilih ina roha. Bukankah pernikahan Kristen itu adalah pernikahan yang kokoh yang diikat oleh kasih setia Allah? Bukankah keluarga yang didasarkan kepada iman kekristenan kita itu adalah keluarga yang sungguh-sungguh diikat oleh kasih setia Tuhan? Di tengah-tengah keadaan seperti itulah sebenarnya panggilan Natal tahun ini memanggil semua umat Kristen, termasuk Punguan Peparan Raja Silai Sabungan, untuk mendasarkan keluarganya kembali lagi kepada panggilan Tuhan kepada keluarga itu. Debatado napaujakon pardongan saripioni. Tuhanlah yang telah meletakkan dasar perkawinan orang Kristen. Akamanginang tengok bedo pe na dihabirakta manang na disiamuta tiki ojak pardonga saripioni di tongan di bagas jorok. Tengok bedo pe jala tengok bedo pe jajikta padat tadi si tu debata ay holang disuku pastor manak padita na ulo duhoina tak saya pe ijahaw pastor do padita ulo kan itu rinna rusumalla tor cepat manakap sektor harus jadi atas meniru pani. Tetapi kemudian Bapak Ibu, kita selalu belajar ke depan untuk membawa keluarga kita itu, keluarga yang diikat oleh kasih setia Kristus itu, untuk selalu belajar mengasihi, belajar menyayangi, belajar untuk selalu setia kepada firman Tuhan. Bapak Ibu, Punguan Peparan Raja Silai Sabungan, kiranya keluarga kita dimanapun Punguan Peparan Raja Silai Sabungan selalu menjadi keluarga yang telah dilawat oleh Kristus, di mana Yesus Kristus telah lahir di sana. Itulah yang mendamaikan keluarga, itulah yang selalu mengikat keluarga kita. Mula-mula kita sianingananon dapat telas ni roha mahita siap pesta Natalon. Akamang inang mula kita sianon taingok ma pabua naung ro debata mebat laho paluahon hita laho paluahon keluarga ta laho paluahon ian nakota laho paluahon nang parsaurata di pasu-pasu Tuhan tama salhut nahita jala tuluarinai tadi konot tama tahun 2025 neng bongok mahita tu tahun para sinrohao 2020 om matangiakta jala pakirimota molo nautakas tahilala di parmahan Tuhani hita manipat tahun 2025 laos ibana mangopahita tu tahu para sinrohao 2020. Amin. Martangyang mahita. Terima kasih Tuhan atas penyertaan Tuhan dalam kehidupan kami. Engkau telah mengirim anakmu Yesus Kristus memberikan keselamatan kepada kami. Dan dia jugalah Tuhan yang kami sembah, yang telah mendamaikan kami dengan Engkau dan mendamaikan relasi kami
dengan sesama kami. Terima kasih atas perayaan Natal Bunga Peparan Raja Silai Sabungan, Pematang Siantar sekitarnya pada hari ini yang bisa berjalan dengan baik. Engkau telah memberikan semangat, Engkau telah menyertai panitia dan pengurus bunguan ini, sehingga acara yang besar seperti ini bisa berjalan dengan baik. Oleh karena itulah harapan kami dan doa kami, Engkau yang menyertai seluruh pengurus bunguan Peparan Raja Silai Sabungan, Pematang Siantar sekitarnya. Demikian juga panitia Natal saat ini, di mana Bulahan Amak Lohoraja. Di tengah kehidupan sehari-hari, di tengah keluarga, di tengah-tengah pekerjaan, Tuhan selalu memberkati dengan Roh-Mu, Roh Kudus. Dan harapan-harapan mereka, biarlah Tuhan juga yang menggenapi. Kami juga mendoakan seluruh peparan bunguan ini, ruas bunguan ini, mulai dari anak-anak, remaja, naposo, orang tua. Tuhan selalu menyertai mereka. Tuhan yang selalu memberikan penghiburan. Tuhan yang selalu memberikan pengharapan. Sehingga dimanapun bunga peparan Raja Silai Sabungan di Siantar Simalungun ini, mereka selalu bergembira, menerima berkat-berkat Tuhan dalam kehidupan sehari-hari, melalui anak-anak mereka, melalui pendidikan anak-anak, melalui pekerjaan anak-anak, melalui jodoh anak-anak, dan kegiatan pekerjaan seluruh keluarga. Tuhan Allah Bapa di sorga, saat ini juga kami mendoakan setiap yang kami kasihi dan yang mengasihi kami, dimanapun mereka saat ini berada. Biarlah roh Tuhan menyertai mereka. Secara khusus, kami juga membawa di dalam doa kami bencana yang terjadi di sekitaran kami, di daerah Tapanuli, di daerah Riau, demikian juga di Sumatera Barat, demikian juga Aceh. Pertolongan Tuhan sampai kepada mereka. Mereka selalu memberi kehidupan mereka dalam lindungan Tuhan. Dalam Kristus Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Kita bernyanyi sambil mengumpulkan persembahan.
Pulanglah sebagai keluarga yang telah disentuh kasih Kristus, sebab Ia menyertai dan menuntun langkah kita. Kami diutus membawa damai Kristus ke dalam keluarga kami. Ketika rumah kita terasa lelah, biarlah terang Kristus menjadi kekuatan. Kami menerima terangnya untuk menerangi rumah dan kehidupan kami. Jadilah keluarga yang menghadirkan harapan, menyuarakan damai, dan memancarkan kasih. Sebab kami rindu menjadi berkat bagi sesama dan dunia yang dikasihi Kristus. Marilah kita bersama-sama mengucapkan doa Bapa kami. Bapa kami yang di surga, dikuduskanlah namamu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di surga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga telah mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Karena Engkau yang punya kerajaan dan kekuasaan dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Pulanglah dengan sejahtera dan terimalah berkat Tuhan. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajahnya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajahnya kepada dan memberi engkau damai sejahtera. Amin. Selamat Natal dan Horas. Horas. Langsung mantap. Buat makan bersama. Langsung. Feliz Navidad, Feliz Navidad, prospero año y felicidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, prospero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Kuhita salut na dong di luar asa masuk kita hudul mahita di hudulan na wadong di bagas jala hudul mahita denggat di hudulatta asa roan non mabagi si panganon sudedo hita dapotan akana di luar masuk mahita tu bagas hudul hita di tempat hudulan nadong di ingananon jadi langsung ma asa dibayar tangiang dibayan amang boru pendeta sunggul pasaribu ma tangiang marsi panganon sambil ma dibagi teh Ya. masuk mahita saluna tu bagas asa dapotat dohita sude